Бисмилляхир-рахманир-рахим. Мен Верхний Тебердиде туугъанма. Магъулаланы Текени къызыма мен. 40-й жылда октябрь айда туугъанма. Къазауат чыкъгъанды да, атам къазауатха кетгенди. Сталинградны къатында окопа къазып тургъанды мени атам. И атам къазауатха кетгенден сора эки эгиз жашчыкъ туугъанды да мени ызымдан. И аны атама жазгъан этгенди. Эки жашчыкъ туугъанды деп. Бирине Асланбек, бирине Аскербий атагъыз дегенди. Экисине да алай атагъанла. Бирчиги 5 ай жашап ёлюп къалгъанды. Шыпалачы болсун. Жолда бара ёлюп къалгъанды. Ары эшелонда. Къалай келгенлерин ананг айта болур эди, бир айт хапар. Къалай кёчюрдюле, къалай сюрдюле, бир айт. Ананг айтып, къалай эсингде къалгъан? Мен къалай машинала келген затын помнить этмейме. Ну, ананг айтып, айт. Ананг айта болур эди хапар. Айта эди анам. Айт аны. Мени анам алай этгенди. Къайры эсе да барабыз, ызыбызгъа къайтырыкъбыз дегенди да. Юйлени ариу жыйгъанды, ариу этгенди, омакъ. Жукъ алмагъанды. Алмайын кетгенди. Аллах, Аллах. Ненча сабий бла? Сегиз сабий болгъанбыз биз. Ананг сегиз сабий бла ананы жукъ алдырмай кетгенди. Сегиз сабий. Аллах, Аллах. Сора атам жигит адам эди, былай уллу адам кеси да. Къазауатда эшитгенди да Къарачайны кёчюрлюклерин. Къаллайла келген эсе, келип къалгъанды атам. Келгенди да, 20 эчкини кесгенди да атам. Ма былай этлерин плегалагъа тузлап жыйып баргъанды. И тузлукъланы да плегалагъа жыйгъанды. Ач болмасала была деген болур. А хапчюгюбюз да, ма алай юйлени ариу этип кетгенди анам, жукъ, хапчюг алмагъан. Сора жолда ол тузлукъну усапчыкъ этип, хар ким кюсеп ичип тургъанла, жолда бара, эшелонда. Ары барабыз, баргъанбыз, бир эски бараклагъа тюшюрген элле бизни. Аны былай тюшюмдеча билеме. Ол бараклада турабыз да, барыбызгъа да тели ауруу тийген эди. Аллах, Аллах, сизни юйюрде. Былай парк бар эди, терекле, къатыбызда. Тели ауруудан ауруйбуз да, атама жукъмай къалгъан эди ол ауруу. Барыбызгъа да атам къарагъан эди. Ёлмейин, сау къалгъан эдик барыбыз да. Алайда жашап турабыз да, комендантха къол сала элле да къарачайлыла. Жукъгъа барыргъа тебреселе. А Къазахстанмы эди, Къыргъызстанмы эди, эгечим? Къазахстан. Къазахстанда. Эсингдемиди элни аты, областны? А, бир айтсанг а. Жамбылский область, бизни тургъан жерибиз. Село? Меркинский район. Колхоз «Победа» эди. Селону аты бармы эди? Село. Колхоз «Победа». Алаймы айтыла эди? Ол биринчи баргъаныбызны аты Къызыл Энгбек эди. Къызыл Энгбек къазакъ элчик эди, былай. Ангыладым. Тауну къыйырында. Алайдан биз колхоз «Победа» деп бир бай колхозгъа кёчген эдик. Орус да, чечен да, хар тюрлю миллет да бар эди анда. И анда мени къарнашларым, алты къарнашым бар эди да. Чабанла болуп ишлей элле. Бири тракторда ишлей эди, къалгъанлары чабан болуп ишлей элле. Мен 13 жылымда барып алагъа повар болуп тургъанма. 13 жылымда. Ишлеп. Бу школда окъургъа, ол къазакъ элчикде окъуй эм мен. Тёрт класс бар эди къуру школчугъумда. Бошагъанмыса тёрт классны, окъугъанмыса? Хы, окъугъанма. Къазакъчамы окъуй эдигиз? Къазакъча, эки урокну орусча бере элле. Бир татар кишичик окъута эди. Къалгъанын къазакъча бере элле. Тёрт класс, андан сора джокъ. Аны окъудум. Андан сора кёчдюк ол орус колхозгъа. И ол ачлыкъдан къырылгъан бармы эди анда сюргюнде, сюргюн джашауда, Къазахстанда, сен билиб? Ачлыкъдан ёлеми элле, ананг айтыб, атанг айтыб, энди сен кесинг кёрмесенг да, билмейсе. Мен аллай зат кёрмегенме. Сен кёрмегенсе. Ачдан ёлген кёрмегенме. Сизни элде? Биз болгъан джерде аллай джокъ эди. Аурууладан ёле элле, не? Хы, телли ауруудан. Неме эте элле. Къырылыб бара элле. Ну, ачдан ёлгенле да бола элле, мен гитче, 3 джыл болгъан, аны неме эталмайма да. Къайдан билликсе, тюз айтаса. Ма, мени гитчеме 5 ай, 8 ай болуб баргъан джолда. А мен да андан 2 джыл уллу да болмагъанма. Аллах, Аллах, Аллах. Къалай азаб чекген миллетибиз. Аны унутур къыйынлыкъ Аллах бермесин. Анам хаманда ауруб, былай орнунда тура эди. Ауруб. Уллу эгечим бар эди. Барыбызны да уллубуз бар эди. Ол бла атам къарай элле, бизге да, анама да къарай элле. Артдан алайда джашаб турдукъ да биз, айтама да, ол Победа колхозгъа кёчдюк. Анда уа, анда иги эди алайдан эсе. Анда къарнашларым ишге кирдиле, чабанлыгъа болдула, бири тракторда ишледи. Иги болдукъ. Уллу эгечим эрге кетди да Къыргъызстаннга. Къыргъызстаннга нек баргъанды деб, неме этмейин, эркинлик бермейин, эгечиме барыргъа неме джокъ эди. Эркинлик. Эркинлик джокъ эди. Да мени атамы да ма алай тутханла, эгечине дарман элтгени ючюн тутуб, тюрмеге атхан элле атамы. Сора мени анам базаргъа элте эди да, сумкагъа да бир затла джыя эди да, мени ие эди эгечиме. Мен алгъын гитче эм, къол салмайым немегелеге, комендантлагъа. Алай джашадыкъ. Мен 13 джыл болгъан заманда меннге. А ол къазакъ элде уа уллу эгечим чюгюндюрде ишлей эди. Чюгюндюрде. 2 гектар чюгюндюрлени, поле саулай чюгюндюр. Кюн ортада исси бола эди да, эртденбла къарангыда бара элле. Алкъын исси болгъунча терге деб. И мени нёгерге къолумдан тутуб бара эди да былай. Мен аны къызыу джюрюгенине чабыб бара эдим былай. Тоба, тоба. Чюгюндюр ишлеб турду анда. Гектар, 2 гектар алыб, къарачайлыла барды, ишлей элле. Биз, алайда биз болгъан джерде чюгюндюр бар эди, къуру. Аны бла ма бери Победа колхозгъа кёчген эдик да, анда иги эди, иги болдукъ. Иги юйле да алгъан эдик. Анда да эки сабийчик тууб бизге, 10 сабий болгъанбыз биз. 10 сабий. Машалла, машалла. Атам, анам да сау. Машалла. 10 сабий. Барыбыз да сау-эсен джашаб алайда. Хапар эшитесиз, Сталин эркинлик бергенди деб. Къайтыргъа. Атамы эгечлери башха джерледе элле да. Юч эгечи бар эди атамы. Аланы бери кесини къатына кёчюрюб келген эди. Эрлери къазауатда ёлген элле аланы. Эх, хайда. Сабийлери. Атам болуша эди алагъа да. Сора алайда джашаб, ёсдюк, уллу болдукъ. Келин алдыкъ, къыз бердик. Иги джер эди, иги колхоз эди ол. Ма алайда джашаб, алайдан келгенбиз бери. 10 сабий да, атам да, анам да сау. Машаллах. Ма алай келгенбиз бери Тебердиге. Верхний, Уллу Тебердичилебиз биз. Сууну о джанында, огъесе бу джанында? О джанында. О джанында джашайсыз. Бу джанына артдан эл тюшгенди. Бу джанда эл болмагъан. Джолну юсюнде болмагъанмыды эл? Мындан кетгинчи болмагъанды. А, сууну ол джанында болупму тургъанды? Ол джанында болгъан. Биринчи эшитеме, тоба, астагъфируллах. Бу джаны артдан тюшгенди. А, джангы юйле. Биз келебиз да Тебердиге. Юйюбюзню тюбюнде джукъ да джокъ, юй джокъ, чачылыб. Аллах, Аллах, юйде затла да джокъ, не? Ол омакъ джыйыб кетген юйде джокъ. А кимле джашай элле элигизде? Грузинлеми, тегейлеми, кимле, оруслами, кимле джашай? Чачылыб юйле, юйюбюз джокъ эди. Ну, хапар айтыб, адамла джашагъанла да анда. Грузинле келгенле, алайгъа болгъанны ашагъанла, джыйгъанла. Малла джокъ. О, мал да, байлыкъ джокъ. Анда-мында бир юй иелери тюшюб, алагъа да. Биз юй табмайбыз кирирге. Сора атам излеб барады да, октябрда бир орус юйчюкню алгъан эди. Октябргъа аны ючюн баргъанбыз биз Тебердиде. Октябрчымыса? Къызыл Октябргъа? Хо, Октябрдан келгенме мен бери. А элибиз Тебердиди биз. Мен Тебердиде туугъанма. Огъары Тебердичи. Октябрда джашадыкъ. Мен 3 джыл бола ары баргъанма, анда 14 джыл тургъанбыз. 17 джылында бери келгенме. 19 джылында Къумушха келгенме. Къалай урлагъан бизни къарнашыбыз сени, хапар айтчы. Къалай таныгъан къумушчу джаш? Къалай Рамазан къарнашыбыз ма бу Советский орамгъа къууат салгъан, керти эр киши, къыйналгъан кюнюнгде болушхан, къууанч кюнюнгде да тутуругъу болгъан, аллай адам болгъанды. И таб юйдеги, ариу юйдеги, экигиз да ёсдюргенсиз, Аллах игилик берсин сизге. Орамыбызда айтылгъан бир тукъумсуз, бир юйюрсюз. Бир айт, къалай ма бу чотну эсинге бир тюшюр, бурун заманда къалай сёз тауушса элле, къалай къачыра элле, бир айт хапар. Джаш къауумгъа. Къазахстандан келгенликде, киши кишини танымайды да, эллени къой. Элни ичиндегилени да танымай, башха элни Алайды, алайды, джаным. Быланы, бизни хоншубуз, быланы, муну двоюродный къарнашы эди. Бу алагъа барады да, ма муну атасы, анасыны юсюнден айтайыммы Рамазанны? Айт. Рамазанны атасы, анасы, атасы бир тели ауруудан ауругъанды да. Анда, сюргюнде. Абайханланы Рамазанны, кимни джашыды атасыны аты, айыб этме, бир айт. Кимни джашыды, Рамазанны атасыны аты кимди? Нурийди. Нурийни джашы. Айт. Рамазан. Аны айтайым мен сеннге историясын. Сейир хапар эсе, айт. Былайда, ма былайда джашагъанды Акка, Рамазанны къарт атасы. Бу аны юй орнуду. Былайдан Рамазанны алты атасыны алты къарнашы къазауатха кетгенле. Ой, ой, Абайханлары. Ма алалла, самый главный айтыллыкъла. Айт, джаным, айт. Алты къарнаш. Атларын билемисе? Не? Билеме. Атларын айтчы барысын да, ючюсюню атын. Ой, алтысын да атын бир айт. Бири Морховский перевалда ёлгенди. Аллах, Аллах. Абайханов Мусса Шогаевич ишлеп турады. Биз баргъан эдик Рамазан бла, мен, ма аллай уллу ташха джазылып туралла, алайда ёлгенле. Къабыргъача бир таш. Аллах рахмат этсин. Политрук болуп, къазауатда политрук болуп ишлегенди ол. Аллах, Аллах, къарачы. Ма Морховский перевалда ёлгенди Мусса Абайханов. Ол былайда школда учитель, школну директору болуп тургъанды, мындан кетгинчи. Андан сора бири Абубекир, ол да политрук болуп, аны къабыры да Горькийдеди, ма анда. Горькийни билемисе? Эшитгенме. Ол да ма алай герой, политрук болуп ишлеген тургъанды къазауатда. Бири ма Паризатны атасы, Наби. Кечерукъланы Паризатны. Ол анда ёлгенди. Паризатны билейим да. Келинибиз. Кечерукъланы Дахирни. Дахирни юй бийчеси. Хоу, аны атасы, Паризатны атасы бир къарнашды. Рамазанны дядясыды ол. Хоу. Ол а къайда ауушханды? Ол да къазауатда ёлгенди, аны къабыры Краснодардады. Краснодарда. Андан сора ким эсинде? Кёп къабырла. Аллах, Аллах. Излеп табалмай Паризат барып аны. Алайда. Асыры кёп къабырладан, Краснодарда. И тапды. Алайдады къабыры. Аллах, Аллах. А бири Маруан атасы. Билесе да. Ма былайда хоншубуз, Маруан атасын билесе да. Аны ма былайына окъ тийгенди да, джаягъына, джаягъына. Джукъ зат ашаялмайын, аны юйюне ийгенле къазауатдан. Ол немени былай мылямукъчукъ этип, тауукъчукъну, джюджекчикни биширип, аллына мылямукъчукъну къуюп тургъанла анга. Джарлы джаны. Джукъ зат ашаялмайын. Джаралы этип былайына окъ тийип. Кёргенме былайын. Хо, окъ тийип болгъан эди. Болгъанды алай. Маруан атасы да ол. Хо, хо. Эсимде, былай узакъда эсимде. Сора? Сора Къазахстанда Рамазанны атасына тел ауруу тийгенди да, была гитчечикле болгъанла. Алты сабий. Ол бир орунда джатханды. Аналарына да тийип, ол да бир орунда джатып тургъанла, ма былай экиси. Была уа гитчечикле болгъанла. Анасыны 3 ай болгъан сабийчиги болгъан къойнунда. Атасы былай кюн чыгъа ёлгенди. Немеден, тел аурууда. Атасы кюн Анасы. Анасы кюн бата, бир кюннге экиси да ёлюп къалгъанла. Аллах, Аллах, Аллах. Анасы ёлюп тургъанлай, харип, ол къызчыкъ эмчегича тургъанды къойнунда. Ёлгенине эмчек. Была ма алты сабий къалгъанла. Артдан эм уллу эгечи Зухра деп бир ариу къыз. Анга да тел ауруу тийгенди, ол да ёлгенди. И 5 джыл болгъан Айшатчыкъ деп бир къызчыкълары, ол ёлгенди. Ол эмчекде гитчечик ёлгенди. Была ма тёрт къарнаш бла бир эгеч, мени къайынларым, бери кёчюп келген элле. Бир да къыйын тургъанла анда, аталары, аналары ёлсе, ёксюзле болгъанла. Ну, неме этгенди аталары ол джыл. Былай уллу огородха нартюх салгъанды да, нартюх аллай уллу къачалла этген эди, дейди. Бу былай нек битгенди, игиликге битген эди деп айта эди, дейди, харип. Ол джыл ёлгенле экиси да, аталары, аналары да. Бир сютлю ийнеклери да болгъанды буланы. Ач болмагъанла. Тургъанла, но ёксюзле, гитчечикле. Эм уллуларына 16 джыл болгъанды, Ойсулгъа. Мынга, Рамазаннга, 12 джыл болгъан. Къалгъанла мындан гитчеле. Тёрт къарнаш бла эгеч, бир эгеч. Къайтхан. Къайтханла бери, ма былайгъа къайтып келип. А къазауатда ненча ауушханды? Къазауатда ненчасы ауушханды? Къазауатда роднойлары тюл, дядялары ёлгенле. Дядялары. Атасыны къарнашлары ёлгенле. Атасыны къарнашлары. Ангыладым энди. Ма алай. Бири къатын да алмагъанды, бири къатын алып, бир сабийчиги къалгъанды. Политрукла болуп. Картлары, Морховский перевалдагъыны карты, немеде, музей ачханла да. Къумушда? Хасаут-Керетскийде. Ма Абидатны атасы, анасы да бардыла анда. Ким Абидатны? Джанибекованы? А сен аны къайдан таныйса? Абидатны анасы мени къайнанамы эгечиди. Джанибекова Абидатны? А сен къайдан таныйса мен аны таныгъанымы? Къайдан билесе? Мен эшитгенме экигизни городда. Неме этип айланнган. Аны анасы мени къайнанамы эгечиди. Аллах, Аллах. Аны атасы, анасы да туралла да, музей этгенле да анда. Этгенле. И ма немени, Абайханов Мусаны, политрук, герой болуп ёлгенди деп, карты анда салынып турады. Ол Морховский перевалда ёлгенди. Аллах, кёп ачылыкъны сынагъан Къарачай. Былай бурун джашау бла, энди къайтып келдигиз, миллет къалай джашай эди? Шохлукъ, ма бир кёгюз бир-бирине сый бериу, адет, намыс, ол сагъатда къалай эди? Ма джангы Ма бери келгенде. Хо, бир айт. Бери келгенде уа, Адамла асыры къууаннгандан, бир-бирлерин алай сюе элле. Бир-бири юйюнде, ма бири ашарыкъ этсе, кел, мен этгенме деп, келип, бирге олтуруп ашап, ма алай жашай элле адамла. Ол Къазахстанда бир элде не эки юй къарачай, не эм кёбю тёрт юй бар эди да. И къарачай бир-бирин кюсеп жашай эди анда. Бери келгенлеринде уа къууанып, бир-бирлерин бек сюе элле. Адет-намыс да иги эди, хапер да, не да. Энди уа тюрленнген, бек тюрленнгенди заман. А не затны жаратмайса тюрлениуде? Или жаратханынг бармыды тюрлениуледе? Бусагъатда жашауда? Ма бусагъатда нени жаратмайма, айтайым. Айт, айт. Адамла бир-бирин сюймейле алгъынча. Къарачайны адетлерин къойгъанла. Сабийлерини орусча сёлешип, къарачай тилни билдирмей туралла. Андан сора не айтыргъа? Элде ма бизни орамда, бу Совет орамда да къаллай бир той, оюн бола эди. Ма къарачайны адетлери, Байдымат, бир да ариу адетлери барды къарачайны. Келин алгъанда, къыз бергенде, ау алгъанда, неси да, неси да бир да ариу адетлери барды. Барысын да къойгъанла. Ол адетни миллет кёрмейди, сабий-сюбий, къарт кёрмейди. Энди кафеге бардыла. Анда не орус тюл, не къарачай тюл. Бир горько дерриклери къалып турады. Къарачай адет жокъду анда. Аллах сени сакъла, Аллах сени сакъла. Мен а къыйналама. Ол къарачайны адетлери къалгъанына бир да бек къыйналама. Сора адамла бир-бирлерин сюймегенлерине къыйналама. А не ючюн сюймей болурла? Билмейме, нек сюймейле. Не ючюн сюймейле? Заман къыйынды. Бусагъатда ауруула кёп. Ёмюр къысха болгъан. Юйлерибиз омакъ болгъан. Мен жаш заманда рак деп, рак ауруу деп эшитмегенме мен. Энди бусагъатда миллетни кёбюсю андан ёлюп турады. Алайды, алайды. Ёмюр къысха болгъанды алгъындан. А дагъыда адамла бир-бирлерин сюймейле. Алгъын бир-бири юйюбюзге барып, ма, сен эгечинге барып, сёз ючюн, ол сагъатда алай эди. Бир ыйыкъны, 5 кюнню туруп, тансыкъ алып келейим. А адам ёлсе, ма мени анамы къарнашы ёлгенде, былай башха элде эди къарнашы. Ма анга барып, анам белинде да жаулугъу, эки 20 кюннге дери анда туруп келген эди. Энди уа былай ёлгенни алып кетгинчи да тёзмейле. Къачып кетелле. Ол юйню иесине бир нёгер болайым деген жокъду, ол ёлгенни иесине. Аллай бир бир-бирин сюймейле, хатер этмейле, къарачай намыс, адет къалгъанды. Ма анга къыйналама. Бай болгъанбыз алгъындан, бай. Но бир-бирибизни алгъынча багъалатмайбыз. Мен ма бусагъатча, бу Къазахстандан келген заманыбызча жашап, ол саман юйледе бир-бирибизни да ма алай сюйюп турсакъ, сюе эм. Энди уа этаж юйле болдула, байла болдула, а бир-бирлерин сюймейле, баргъан жокъ, келген жокъ, не этесе деген жокъ. Анга къыйналама. Ансы бусагъатда жашау игиди, байды миллет. Ма бусагъатдан бай. Къарачай, орус да. Мен жашагъанлы ма 83 бола турады меннге. Бусагъатдан бай кёрмегенме мен. Ма биз Къазахстанда бай юйге санала эдик. Аллай бир кюйюзчюгю болгъан байгъа санала эди. Бусагъатда жерге атып тургъан. Бусагъатда кюйюзлени эшикге атып туралла, ким чукъгъа. Но адамла бир-бирин сюймейле. Нек сюймегенлерин ангыламайма. И адамны юсюнде, адамны халисинде ма аллай, ну, белгиле. Бири къызгъанч, бири тили бош, тил бош, бири зар, бири тилчи, къайдам. Эм бек сен джаратмагъан адамны юсюнде неди, ма халисинде? Адамны ма сындыргъан къайсы хали? Зарлыкъны да сюймейме. Ма зарлыкъ дем уллу. Аны айтмайса деб къоркъуб тура эдим. Зарлыкъды барысын да, ма. Сора ичинде сёзюн тыймайын, тил этиб айланнганланы сюймейме. Тил аман затды. Тил этсенг, ана бла баланы да бузарыкъса бир-бирине. Тюз айтаса. Тил да аманды. Зарлыкъ да аманды. Ну, гудулукъ. Хар адамны Аллах берген къылыгъы юсюнде болур, аны сен башха тюрлю этеллик тюлсе. Ол къаны бламы келеди, ма бу тилчилик, зарлыкъ, къан бламы келеди, огъесе джашай барабмы болады адам алай? Къаны бла, къаны бла келеди. Къаны бла келе болурму деб турама. Порода. Порода барыб турады да, ма энди малны породасы да ушайды да бир-бирине. Адам да алайды, не башхасы бар? Порода не? Сатлыкъ эсе, баласы да сатлыкъ болады, тилчи эсе, тилчи болады, сёзчю эсе, сёзчю болады, саякъ эсе, саякъ болады. Юйде кёргенин этеди да, чыпчыкъ уяда кёргенин этеди дейле да. Не эсе да, бусагъатда эки адам бир адамны джауу болуб турады. Сюймейле бир-бирлерин. Алгъына мындан джарлы да джашайыкъ, бир-бирибизни бек сюейик. Ма бир туурадан гырджынынг болса, эки этиб ашарыкъ эдинг. Хоншунг бла кесинг. Алай эди алгъын. Ма энди бу орамчыкъны, бу Совет орамны, эски межгитибизни къатында, бери бу джанына бурулсакъ, бизни орамчыкъды, бизни тийречик. Бизни тийреден бир-бирин багъалатыб джашагъан адам джокъ эди. Къара, Байдымат. Айт. Орамыбызны бир да бек сюеме. Орамыбызда аман адам джокъду. Алайды. Ёлгенлени кюсейме, ёлюб кетгенлени кюсейме. Ма сени атанг-ананга усаб болуб, сууну кюсегенча, ма алай кюсейме. Аллах разы болсун. Джокъду бир-бири бла, къайдам, урушхан, тюйюшген. Но алгъынча туралмайбыз всё равно. Бир-бирине баргъан джокъду. Мен сени не замандан бери кёрмегенме? Менме терс кечериксе. Алгъына хар кюнде, кечеде бир-биринге барыб, келиб, тюбеб, тынчлыкъ, эсенлик соруб. Бир кере келиб кетгенме, иги къыз. Сени атанг-ананга барыб олтурсам мен, атам-анамы кёргенча болуб келейим. Къалай сюе эди сени. Келин деб. Хо, бир да неме эте эди. Ма къарнашларым ёлдюле да мени харип октябрда. Аллах рахмат этсин. Эм алгъа сени атанг келе эди, къайгъы сёзге. Атанг. Бир юйдеча эди. Тамам иги адамла эдиле, экиси да иги адамла эдиле. Но, ма бу джашауубузда игиди, игиди. Бу джашауубуздан да Аллах айырмасын бизни. Амин, Аллах. Ну, Аллах бизге къазауатны, ачлыкъны кёргюзмесин. Амин, Аллах. Олду эм аман. Бу бара тургъан къазауатланы да Аллах бир джокъ этсин. Бу джерни юсюне джайылыб баргъан бу аман аурууланы да Аллах джокъ этсин. Амин, Аллах. Саулай джерни юсюне Аллах бир тынчлыкъ, рахатлыкъ, джашау берсин. Къралыбыз къралладан баш болсун, къарачай миллет миллетледен баш болсун. Амин, Аллах. Энди бизге кёчгюнчюлюк, къыйынлыкъны Аллах кёргюзмесин.